Шупашкарти шалти ӗҫсен пайӗнче ӗҫлекен ҫамрӑк лейтенант Игорь Кириллов Канадӑра иртекен тӗнче чемпионатне хатӗрленет. Европа ӑмӑртӑвӗнче кӗмӗл медаль илни унта кайма ҫул уҫса панӑ ӑна. Игорь Кириллов пиллӗкмӗш класранпах кӗрешӳ секцине ҫӳреме пуҫланӑ. Кӗрешӳн панкратион тӗсне кӑмӑллать вӑл. Каччӑн хисеп хучӗ медальсем туллиех. Кӑҫал Пермь хулинче иртнӗ ӑмӑртура ылтӑн илнӗ вӑл. Спорт уншӑн ӗҫ ҫеҫ мар, пурнӑҫ талисманӗ, чун туртӑмӗ. Вӑл ӑна ӗҫре, ҫемьере, юратура, туслӑхра хӑват парать. Халӗ каччӑ Канадӑра иртекен тупӑшӑва хатӗрленет. Ӗҫпе тренировкӑсене саплаштарма ҫӑмӑл мар лейтенант-спортсмена. Ҫавах ӗҫ хыҫҫӑн тренировкӑна утать. Чӑваш Ен чысӗшӗн пӗтӗм вӑйне хурать. Малтан килӗшнӗ чухне пӗтӗм шухӑшсем соперник, соперник ҫинчен кӑна ҫӗнтермелле, ну, мӗнле приемсем тумалла, ҫавӑн пирки кӑна. Вот схватка иртсен кайран кӑна шухӑшсем пуҫланаҫҫӗ. Мӗнле ҫавӑн чухне хӑҫан эп ҫӗнтереп, ман тренерсене тавтапуҫ калас килет. Амӑшсене, ачасене ҫав пулӑшнӑшӑн, вӗрентнӗшӗн. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳ лейтенант асӗнчен паянхи кунччен те тухмасть. Курма килекенсен пӑшӑрханӑвӗ кӑшкӑрса хавхалантарни вӑй панӑ ӑна. Тата та ҫӗнтерес малтисен ретӗнче пулас килнӗ. Каччӑ хӑйӗнпе тупӑшакансемпе те туслӑ пурӑнать. Ашшӗсене, амӑшсене каласшӑн, хӑйӗн ачисене мӗнле те пулин спортна памалла пӗрех. Ачасем спортпа, спортпа туслӑ пурӑнмалла. Мӗншӗн тесен вӑл дыхание укрепляет, иммун систему и, и, и так далее. Хӑҫан ачасем спортпа тренироваться тӑваҫҫӗ, вӗсем урӑх лайӑх мар шухӑшсем ҫитмеҫ. Темскер алкоголь, табак, курение, наркотиксем вӑхӑт ҫук ҫавӑн япаласем валли. Хӑйне ҫитес турнира хатӗрленсе ҫитнӗ тесе хак парать. Ют ҫӗршывсене тухса ҫӳреме укҫа-тенкӗ ҫукки ҫеҫ кӑмӑлне хуҫать. Чылай чухне хӑйӗн кӗсйинчен кӑларма тивет. Игорь ырӑ ҫынсем пулӑшасса шанать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.